Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay mat di kwaraw, kunam no asino akalaingan idi agin inom kayo ijay balay tasimang. Isugarad, kung ang laki no asina, nagngataw ti pa nagkikita na iti bagbagina. Ipalastog na ati kinachip tanod na. No kasjay na lang, makasarak taw iti katapat na. Awan tinasaya at ngait din tinalastog unay. Saan mo't asigo da kasjay ti loko ako arag? Into ka no kan ibaga ng angkel na ni Kapitan. Kitapay no angkel na, anya kumangay. Ipanakil na nga raw ti kinakapitan ti ulitag na. Napankakadi iti pabuniyag ni Simang Maray. Wan maray, di ka mo timay. Ay, awan ngamin ang tilakok, iso anapanak nagsakada. Apay anadamag mo no napanak maray. Diyan ngamin agwarwaras adamag Maray. Nalastog ka no ni Kwarog. Ay, pudno day tamaray. Sang kadaguli na jay kinachip tanod na. Kanti kinakapitan ti ulitag na. No saan nga agbalbaliw iti kasta nga aramid na, ay adama di nga din na. Lakit di amaray. Kaslawang kabutang na. Lislis yan pa'y katidaduma akainumanda. Maribanang, nadamag mo ka din ti inaramid ni Kwarog iji pabunyag ni Simang. Anya ka di ti inaramid na, Maray. Agpalastog ka numot ijay. Nangato ka no ti pagkitkitaan na iti bagbagina. Ay, kasanuan na nga to ti pagkitkitaan na ako nam. Sang kaibaga na nga iso ti chip tanod, ken angkel na kano ni Kapitan. Una yan. Imbag taawan tinang tutupkan ko na. Dayta nga raw ti ibagbagami ken ni Marituyang. Sige, Maray. Ibagak to kan ni Inteng, tabagbagaan na ti kaanakan na. Ay, wen Maray, no agtultuloy ti kasta nga aramid na, ay masiguradok ang maisagmak. Ay, hanggang naibagak mo't kit di daytan kan ni Inteng. Hanggang pilosupumay. Anya? Tapod no kanong ngamin at chiptanod ni Kwarog. Kat, kapitan mo't ni Inteng. Ay, na yan dagita nga agulitag. Ay, umapal ka no lang dagiti tattao asumanao. Saan da ka no ngamin at chiptanod kan saan da kapitan. Ay, kat ala, makaamuda nga rudan. Nabartet ka manan, kuwarab. Anya manan ti bagbagam dita. Abay aming mingmingan nak, si kakasla ka na yun amabisay, ha? Nagkutong ka? Ay, saan mo ngay kasta, kuwarab? Heh, Lumabas lang mo day tatao dita kalsada. Bayam lumabas. sakbayan lumabas ka. Mangtid ka pa iti gatang ko iti ara. Mabitlaan kabsat tay kang ka. Amin na lumabas dito'y kabildatan. Masapo lamang tayo diti multana lumabas, ha? Saan mo takasta, kuwarab? Bayam lumabas da. Sana mabalain. Ah. Kasta ti patakaran na pinutar ka. Kas chip tanaw. Madia talaga ti inaramid ni Kwaraw. Adawatan na ti aglabas iti igatang na iti arak. Ay, makasarak tong hata iti katukad na. Ay, anya ka di manan ti inaramid ni Kwarog, kukumare. Agkikil iti lumabas dito'y kalsada, maray. Anya, ananwan na kanungay ti kikilan na. Igatang na iti arak. Ay, una yan. Talaga asaan anasaya ti aramid day ja Kwarog. Kanayon ko ang makita day dyan nakutong alalaki. Ang lumablabas dito'y ang nakamotor. Nakitak mo't day jayon. Na ikamang sa kanuka di ta sumaruno a barangay. Ay, sumot lagayam Ang mga no ada trabaho na ijay. Iso akanayon ang lumabas dito. Kwarog, agsarita taman. Nagsarsarita tamit tinanday. Apay akikikilam dagiti aglabas dito kabildatan. Hehehe. Rumbang langan tay. Kukuha tayo ti kabildatan.
Iso masapul nga agbayad ti asino man nga agbasak-basak. Awan ti kasta alintag dito'y Pilipinas. Di ka agar aramid iti maikaniwas. Saan ka alintag? Da kami kinyangkel ka tilintag dito'y kabildatan. Pagtimugan kayon tupay nga agpangamaan. Bakay ranudan mi kinyangkel ko teraramiday. Nuganggan na agbayad no agbasak-basak ditaw Ay, isardeng mo na itang aramidem. No di mo kayat nga dadakas ang mapasamak kan ka. Anya kumangay ti dakas ang mapasamak kanya kantay. Kabuteng dakdag iti taaw, tasakit nga ro ti chiptanaw. At kanupaskin dita sumaruno a barangay. Anya day tapas kayong tata, tamapahanak man. Ay, nasaysaya at no saan ka amapan, Kwarog. Pwede mo kaya tamapahanak. Adaw, teatrasom ka nagiti tattao. Ang mga no niya taramidin daking ka. Didak mabalin na sa gida ni Jay, ta chiptano dak. Ken kapitan ti uncle kao. Saan kumaan na nga tuunay ti panagkitam, di ta bagbagayim, Kwarog. Napay kumasaan, kapitan nga ro ti uncle kao. Ibalakad ka asaan kalangan na mapan. Maamakak ang mga nubalsin da ka. Didak mabalin na pag-aramidan iti dakas kunak manain. Kabuteng da. Papanam ka de, Kwarog. Diyo ka dinadamag. At da ka no pasken di ta sumaruno a barangay, antay. Jay ka de kasaran, wano jay pabunyagan. Ay, dogayam ti pasken di ta, antay. Wan. Ay, saan ka di makapanyang kail? Sayang ti inom ken pulutan. Ay, adda dinarayan na amiteng. Umuna kami nga rod kinitata badong antay. Sige ah. Sumarunon talatan ni uncle ka, numalpas ti meeting na. Mapan ka di mo ni Kwarog ijay papanan. Imbaga ka saan kuman amapan. Ngam ipapilit na mo, itasumurot ka na. Apay ngamin nga imbagampay laang kan kuana. Maisag maklaki de numapan. Iso nga raw, ngam uray saan ko nga imbaga. Ammo ni Kapitan Dayjay apaskain. At dalakit di saan anasaya at amapasamak no ipapili na timapan. Ay, day tagarot ti pagdanagak. Ang mga nukilawan da ni Kwarog at dinauras. Kunam no kalalaingan dito, ngam di na mo maipakat day talastog na no iti sabali a barangay. Pag madyan ka, titawan na lastag. Uray kasta, kit-kita umlatan ni Kwarog ijay, ah. Ay, katanya pa'y ngay, no di kasta. Bunyagan ng adumay ti tao, Kwarog. Inta ni Jay atid do kalamisaan tata. Umunatan ng agtugaw. Ay, saan pa'y mo ta? Urayan ta nga ibagada amapantay jay. Santan nga urayan. Amuda mo ta sakti chiptanaw ken kapitan ni uncle kao. Wen angam sa bali a barangay ditoy. Saan akabildatan ditoy? Tanang laeng tigungunay, Kwarog. Anya tanang ay bagbagam. Agbanni kasakman kitday. Tapno makita dakit ayabandak di talamisaan. Ay, saan akabildatan ditoy, kunak manay. Uray sa nakabildatan. Amudak dagiti tao di tao. Uy, at da kagayam ditoy. Si Kaasalbag, Akwarog. Anya salbag ngay bagbagam. Chiptanod ko nam kanya ka. Kapitan pa iti uncle kao. Oy, tanod ka lang. Idinto ta inhenyero ak. Ha? Ipanakil mao ti kinakontraktor mao. Sana ka kontraktor. Lasing pata ka tao. Masigurado ka kontraktor ka. Buhaya iti takdang. Anya? Saan ko naktumit? Rama naman laangin da ito'y. At to'y pay. Anay ka. Agsaruno mo't akong tartim paraman mo kanyak. Jak mo't nakapuruman. Ay, madiday to yan ah. Agnakam kamat siguro itan. Lasto gatanod. Uray ayabam ni uncle mo. Pagtimugan kayong tupay adwa. Bulbulwan ka ita. Ay, saan Gusto ko man. Pangasay. Ay, Hoston Baraog. Adun akong tartim palak ang muking kuhana. Saan na makatakder ni Kwarog? Di kagda nagtata. Ikakpay mat itibasit nga angis na. Ay, saan ko man Baraog? Pangasay. Bayamaw, taipanaw kundi tao.
Saan nga'y tataba daw? At data dito'y ospital. Ay, sigud gaya matay taekwondo instructor da nga inhinyero. Ay, kasta ka day. Mabalin ko kadi nga'y daram, gapo iti naramid na kanyak. Kunada, ano kano agdarom ka? Kit aduda amang saksi abasol mo kano tinapasamak. Awan ti mangisakit king ka. O di si kanti saksik, tataba daw. Ay, di nakiramraman ah. Kadyak kaya't asumango ti anyaman nga asuntaw. Kunak nga minasaan ka na mapanigay. Hindi na kadi kaya't atulungan. Saan aga po tadi ka kaya't atulungan? Ngam nagibalis nga minday jay, gapo iti kinalastog mo. Sino tinangaramid iti kastoyken ka, Kwarog? Nagdamo magantay. Masapula makabali sa kiti dayjay akot taong. Sino dayjay ako tong? Damagan nyo kinitataba daw. Am muna dayjay. Ay, apay ang nagturod dayjay ang kabil ken ka. Kimat lang ti sana mabalays. Na. Ipakita kiti dayjay ataaw no asino ni Chip Kwarog. Ay na, Kwarog. No anya man ti pampanunutem, di mon ituloy. Ay, agibala sa katalagaan day. Ay saan kunakmat? Bay amon. Amangan no ad-adda amadaksan ka, no agibales ka. Asino ka no, tinangdangran ka ni Kwarog, kabadong. Amam, ginaganti ka barbaro nga inhinyero iti DPWH, akabsat ti gobernador, maray. Kabsat ti gobernador, kunam. Word, maray. Imbaga na kano, mabalin na kano, apaikat ni Kwarog, akastanod. Tasan na saya, tiaramid na. Kinikilan pa ni Kwarog na diya atao. Ay, anya. Wine. Ay, saan gayam asinsinan a tao tinangdangran kan ni Kwarog? Ay, win amare. Ananawaag ni Kwarog, ngam dinak mo dinggay. Idangom ko talaga jay ng kabil kanya kantay. Ay, kabsat gayam ni gobernador dayjay. Ay, amangan no ipaikat na kakano akastanod. Gaputa kinikilam pa'y gayam. Anya, kabsat ni gobernador. Katwen, saan amabalin nga idarum mo? Ay, si kapay kit di ti mapanagkid daw kan kwa na iti pamakawan Anya, inakagkid daw iti pamakawan. Idinto ta na ospitalag, gapo iti pananggabil na kanya. Kuna dagiti nakakita, abasol mo kano. Tanaglastog ka ngamin. Siyak pa iti na ospital. Siyak pa iti mapandumawat iti pamakawan. Basol mo, Kwarog. Iso nga ang kaagkid daw iti dispensar. Makitam ka day ti madi ang resulta ti kinalastog, Kwarog. Saan aga po tatanod no kapitan ni Uncle mo kat nalastugan. Ay, iso asika, Kwarog. Saan mo apaglastog ti kinachief tanod mo? Alan ingkaagkid daw iti pamakawan. Anya matain. Siyak lang aro din tinatangran. Siyak pa iti dumawat iti pamakawan. No saan ka kumaan naglablabas, di nakamot siguro dinangran dayjay nga inhinyero. Kat manipod ita, ikatam nga min ti kinalastog mo tapakaisag makam dayta. Wine, sana kung naglaslastog pa'y. Agbalbaliwa kaon. Laglagi pam no nalastog ka, kan napangas ka, adan tumutla katukad mo. Ay, Kwarog, agnakam kamot nga taitan. Anya nga ita, nakasarsarakan. Ala sigay, ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, VG Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Junren.
May sabay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay. Iting kay ladies and gentlemen. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Mangtad ka man mo't iti igatang iti feeds akanan ti babaw, iba daw. Awan pa iti kwarta. Inggatang min iti arak kadag iti barkada. Dapat patagtumot ti barkadam ngam ti igatang iti feeds akanan ti babaw. Nagrarawid tumid na kita ababoy mo. Buryas da pala ang nagaton ti kananda. Ay nasaysaya at tinarawot ngam tay nakusay. Dardaras da adumakkel no narawot da. Wen angam nangina ti page a kananda. Uray at nangina ti buryas no malakaw. Di ka palaki ibolos ida. Tapno agsapol da mo iti kananda. Apay kalding nga agarab iti ruot tapno ibulaws. Enton mapukaw. Di narigregat. Maribanang, awan lati mabalin nga utangan dita a kwartam. Anya ti pakasapulam iti kwarta aya, Maray. Awan nga min ti igatang ko iti feeds akanon ti babaw, Maray. Adapay mat saan ko anagastos a kwartak. Sige, ipautang kun ka. Ay na, agyaman ako na, Maray. Madanaganak, tawan nga minin ti feeds akanon ti baboy kaw. Ay, sana bali Tano makalako ka kat adun ton ti kwartam. Padakkel kumaamin ida, nga masapul ti dakkel apuunan. Pagsayaatan ti adda takong na. Tano makaanak, adda ilakom. Wen Maray, iso nga anusak apakpakanan ti takong kaw. Nay, may sasako mo't day takargayaw na natuyang. Feeds day to, ikwarog. Imbagla ka ng tiburyas. Kano lang, day pananggatang yumanin ni day. Nagbiitan ngayon na ibos ti may sasakaw. Narawot da nga main. Sa aduda, iso amabiit amaibos. Apay, manoya ti buryas yaw. Ay, sa nga pulo amain, kwarog. Uy, dakkal nga rod akwarta, ano kaskasanaw? Adun to ti kwarta yun, numalako yu amin dagiti baboy yaw. Bareng awan ti masaktan kadakwada. Awan kumati tumanor asakit da. Sapay ko mga raod, nana. Nukas kasanaw, mabalin yun tupay ti agpauraga dito kabildatan. No adda puryas asaan amalakaw, ay kat kapilitan na padakkelag. Gumatang kamin tumay, titi para pulutan may. Maray, adda ka di karni ti baboy. Kita man no adapay, Maray. Kaslang amin ginatang danjay nabate. Ay, awan matan, Maray. Inun na andak nga ron ti gimatang, ano kasta? Uwan nga ron, Maray. Inakto manan gumatang ijay ili iti ilakok akarni ti babaw. May mayat ko man no adag parti dito kabildatan. Ta iso ti gatangam nga ilakaw. Sigurado akaparparte. Kumaa, Maray. Awan mo't agparte diti kabildatan. Ni ko mamarituyang no mapadakkel nan dagiti baboy na. Mabayag pa'y, Maray. Ibagak token kwa na apadakkelan na ti daddo maababoy na. Ta siya konti gumatang. May mayat ta sigurado asaan anabayag anaparte ti karnay. Pipintas mo dagiti buryas ni Tuya. Mabalin sa mga ilako Ay, baday. Itaman pa'y nga umay ka dito'y kupo ti baboy. Agpakan ka kada. Ay, tinanawak lang mo't nag-aariwawa da mo nga may. Naariwawa da tati pagarup da kat pakanom ida. Nagmamayat da may Tuya. Mabalin ka din amay ilako da kita. Wen no adda umay gumatang. Alaman nga raw, tayo bagak ka dagiti barkada. No adda mayat na gumatang iti buryas. Alaman nga raw, tapno andamot pakairanudan ka dagiti barkadam amamartag. Ay kit adu ati pakairanuda ka dagiti barkada. Anya ngay kumati pakairanudam kadakwada, aber.
Awan lat amukaw. Arak taisaw. Gumatang ka kadi iti Buryas, Kwaraw. Tarimanak pa iti kulungan ti baboy ka, o tata. Kahit gumatang kantong araw. Saan ko pa'y nga, maw? Makitan to, no matarimaan ko pa iti balay ti baboy. Ay, di ko masigurado Tapno amok no gumatang ka, no saan. Saan pa'y nga siguradaw? No addan to kwartak, ken no matarimaan ko ti kulungan, o di gumatang Ay, palpalaran ka mo ataw. Inamalangin nagkita iti sabali gumatang. Adda ka di among ngaglaklako iti Buryas. Ay, at daburyas ni nana to yang. Damdamagan itay ni tata badong no gumatang iti buryas da. Adda nga rod Buryas da, ano kasta, Chief? Siguraw, tajakmet nga minapnapan ni Jebalay da. Adda, tay di nabiait. Gimatang ni nana to yang iti face akanan dagiti buryas. Mapanak man nga rod iji balay da, barang adda pa'y Buryas da, Chief. Sige. Adda pa'y siguraw. Barang saan da pa'y analako amin. Adda da nga Chief. Ang mga noawan da iji balay da. Dumanon kalata ni Jebalay da, tapno maamuam. Nadamag ko nga da kanula ko yung Buryas ka, badong. Adala ko nito yang kau, mere. Gamno kayat mo nga agdita. Itod ko king kaalibre, ti may sa Buryas. Apay, anya ti panagkitkit ang kanya. Rupat Buryas. Saan Buryas, ti panagkitkita king ka. Adeng mere, may sa anapintas babae. Apay nga rod nga ibagam nga agdate ta ikanak iti libre Buryas. Apay madikaday ti agdamag. No kayat mo akit ikang ka iti Buryas. Jay ko na akon. Agdita. Ay, bastos ka alak-lakayan. Ayan ni Nana Tuyang. Iso ti pangibagam dita. Apay di mo kayat ti Buryas aya. Kukwam lang ti Buryas mo. Ti kayat ko kat gatangak. Saan kat amakiday tapno ikanak iti Buryas. Buisit, kita ka man langan. Pimanahon ti agbirbirok iti Buryas. No di mo kayat akit isalay. Day, apay akasla umasok dagita agong mo. Asino ti kapungtot mo? Ay, dayjay man akabadong kapitana. Ay, makapasuron. Anya ka diti inaramid na ken ka? Dinamag ko no adala ko da Buryas. Kunanakit din nga ited na kano ti may sa kanyak alibre. No lakit di kayat ko ti makidate kan kwa na. Bayadan na ka iti Buryas. Kahit anyamot nga iti insungbat mo ken kwa na. Imbagak asa anak nga gro-pro pa Buryas, kapitana. Ay na. Visit ko. Ay, anya nga tatimakunan ni Marituyang, numaamuan na nga isuksukat ni Pari Badong ti Buryas na iti date. Talaga nga ibagak daytoy kininanatoyang. Tapno pagungtan na ni Kabadong. Ay, Jack mailadawan, no kasano ti itsura ni Marituyang numaamuan na dayta nga inaramid ni Badong na. Pulos ajak makakatawa iti dayjay nga inaramid na, kapitana. Kasurun ko lang unay. Pagbalinan nakit din nga gro-pro pa Buryas. Ay, una yan dayta asao. Agro-pro pa Buryas. Hay, kasladwa ti kayat na asaway. Tataba daw, si Kamay. Apay nga katawa ka. Sa mo sirigan ti rupak. Kas kalamangin insulto Kitkitag lang, Mike, no niya ti karuprupam, tata. Anya ti kayat mo asaway. Rupat Buryas nga ta. Wenno rupat kaldeng. Nah, Wenno rupat anya nga ta. sinalbag ka kwaraw. Awalap di mo sasaway. Kasano ko matarupat Buryasa ngay? Kas ka narupat kalday. Mayat mo ti style mo, tata ba daw? Ay, panawan ka malangay. Di mo amo ti sasawag. Na, Baka talaga. papanamon ngay. Ingkag birok iti karuprupam. Ay, sarden mo na ita, salbag ka. Masuraw. Ape dinardaras ni Kabadong ti Pimanaw.
Ide agsarsarita kayo di taigi ti kalsada, kwarog. Kasuron na ti dinamag ka, no asinaw ti karuprupa na. Apay akasurun na. Awan mo't dakes na ta dinamag mula ang mat. Imbaga ngamin ni Mire, nga imbaga kanu ni Tata Badong, nga ikan na iti buryas, nulakit makidate kan kwa na. Ay, maawatan. Agbirbiro nga rod ni Mire iti gatangin na aburyas. Imbaga kanu ni Tata Badong, alibre ti may sa aburyas, nulakit makidate ni Mire kan kwa na. Kat, anya nga iti insungbat ni Mirey. Dimbaga na, asang nga gupro pa aburyas. Ay, una yan. Na, apay akas na tirungiit mo, Maray. Amom ka din ti istorya, maipapan iti rupat buryas, Maray. Ewan, Maray, namuakan ni Kwaraw. Ay, sigurado amarurodjay ko marita, no makadanon kan kwa na ti istorya. Oh, sino mo't Maray? Nalabas mo't ni Kabadong. Ay, di napay kano ikan iti paggatang na iti feds. Ang kasjay mo't ti inaramid ni Pari Badong. Kasano ngay no mayat ni Mirey? Win nga ron Ay, agbalaw tulaangan ni Marituyang nga awanan ti may sa aburyas na. Ngarod Imbag ta nagsabat ta na toyang. Oh, apay kaday. Kasla makapungtot ka mat. Kasurun ko lang unay ti asawam nana. Apay ko maakasurun mo ni Badung ka. Adda ka di maday ngay naramid na kan ka. Kasano kat pagbalinin nakarupat buryas? Ha? Rupat buryas? Kasano ko maapagbalinan na kaarupat buryas? Dinamag ko kankwana no adala ko yu aburyas. Kuna na nga itad na kanyak timay sa aburyas no mayatak amakidate kankwana. Anya, kahit imanugot ka kaday? Sana, apay, anya rupat buryas. Numabalin la ko mga ipadawat ti asawa. Si kantim mo na nga ipadawat kaw. Ha? Apay niya ti sasawa mo? Limpyo ka di ti utok mo, no niya. Si kati saan alimpyo ti utak na. Apay ngayon kakit isuksuk at ti buryas kon iti day. Nagkunamod di ta. Sana po doon ta. Ay di ka man ba daw? Saan nga ulbod ni Miray? Naibagak lang mo dayjay ata na barte ka nga raw. Saan mo nga irason day tabartek mo? Ha? Ay buwisit ka? Kagorgora ka ba daw? Saan kan nga gaw awid dito'y balay? Panaw! Nito yang mate. Papanak kumangay. Ayan tay binalsigan. Tapalapalan ka man langan, ha? Hindi ka daw. Tumaraya ka. Ay, apayain Tata Badong. Agtartaray ka matakaslakan nakakita iti alal niya. Ninanamatuyang kwarag. Agpalapal iti binalsayg. Ha? Gapo ka di iti rupat buryas, Tata. Nagbalinan nga isyo day ta buryas. Apay ngamin ngayon kay sukat iti date ti buryas ni Nana Tuyang. Ay, di ka man kwarag. Mariribu ka naklagaruday. Ngayon ang pailain, mate. Nayunan ngay bagbagam. Maray awak lang amain. Kanya nga tatiramide kaya. Tapno di nagkaungay ni Tuyan ka. May salang ti amo karimidya o Tata Badong. Ha? Dumngag ka, taibagak ti aramidang. Anya ti mayam dito'y balay mi, kakabadong. Ay, pangaasim ka di Ading kumere. Bartag ko lang dayjay. Pakawanin na kuma. Nagmadimag ngamin timbagayo. Pakawanin na kuman ading. Ingka ko makasarita ni Tuyang ka. Tatalaga apalapalan nak iti binalseg. Anya nga'y kumatibag kankwana. Ibagam king ko na, adim mawatak king kan iti pamakawan. Ikarek, saan na maulay tinaramid ko, ading. Naparte ka lang amin. Pangaasim ka di ading Mirey. Nay, nakaumay ka mat, Miray. Gumatang ka ka di iti buryas. Wan ko manana. Imay nagpakpakaasin ni Tata Badong. Agkidkid daw iti pamakawan. Ken pakawanom kanumit na nana.
Napakawan mo ka din ni Badong ka. Anya pa'y ngay. Agpakpakaasim at tanabartek kanong amin. Di na kanon ulitan. Kahit gumatang ka nga rod iti buryas. Agpili ak itigatangak, nana. Nasaya at mat nga rod no gumatang ka. Tapno makisayang ti pakpakan na. Napudno ka di mo lang ti panagbabaway sika, Badong. Ay, uwan tuyang ka. Napudno launay. Nabartekak lang amin iday. Ikaray, kasaan kun nga ulitin day jay ngay naramid ka. Nasaya at nukasta. Tano ulitam. Ibagak anasaysaya at titakong ababoy nga asikaswag. Ngam si kalaklakayan. Ha? Liputan na kiday. Ay, saan ka mo't aliputan Nabartekak lang amin. Pakawanan na ka din. Manipod ita. Saan mo abibiyangan ti baboy ka, Ay, uwan tuyang. Ikaray, saanin na maulay. Promise! Ay natatabadong. Unay ngaminan ti panagpampanunot mo, alaklakayan. Ala sigay. Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Junren. May sapay asagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kayo, ladies and gentlemen. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Badong, mangted ka man iti igatang iti asukar kan kapay. Utang mo, awang pa'y kwarta. Amang ano saan nga agpautang ni Baak, tatidugan ti listaan ta ijay. Mapan kay jay sa bala tersina. Jay mayat ngagpautang. Unsa nga agpaisaw. Ay, mapanak ijay daya. Kunan sa mo da jay abak ngay sulang ti mabali na paggatangan. Hingga nga rudin Saan ka na dumayamudom ta makakapkapiyakan? Ikabil mo to nga rudan ijay termos ti danom nga indadang kaw ta inak umutang. Kan. Mabit ka lang Saan ka man na makimaritis ijay? Mangted ka man iti kapikan asukar. Mangtad. Ay, saan ko nga ipadpadawat tilakok, nana? Saan kumot nga imbaga adawatig? Mangtad ko namot ngamin. Di mo mat imbaga gumatang ka. Ay mangyawat ka konak kuma. Utang ka di wano cash, nana. Agpada kayo lakin ni Baak. Ha? Aglako kayo pa'y lang arod no kasta kayaw. Agla ko kami tapno agganan siya kami. Saan kat atap no malugi kami. Yawa mo kida intabayadak inton bigat. O may kantulag gumatang inton bigat, nana. Saan para pa utang tilako? Ay, sinalbag na kitang aglaklako. Agpapadada pa idam. Di na pa'y kaya pinagpautang. Nay, nanatuyang. Kasla kayo manggagamawd. Apay dumaya mungudum kayaw. Dagitaman nga aglaklakaw. Agpapadada saan nga agpautang. Kasano ako na masandang agpautang. Kat naggranata idi imutang ka kinikagawad iti bagas. Sa bali mo jay bagas Sa bali mo ti utang itatasokar kang kapay. Agpada ako arta ti bayad ti utangan. May saka mo. Mala. Pautangan na man kiditi kwartam ta iso ti igatang ko iti kapikan asukar. Awan mo't kwarta. Ay, agpapada kayo la amin na paidam. Yay. Mapana man langan, imot kayo amay. Yay. Hello, asino ka di daytoy? Ay, siyak daytoy, kagawad ko anang. Imay ngamin umututang ni Nana Tuyang dito'y tersena. Napanmat dita. Win Nana,
Apay adito pa'y nga imay kat as-asidag di taayan niyo. At idugan ti listaan na ditoy. Iso asaan ko a pinautangan. Imbag saan kumat nga inikan, kagawad. Atapag ngamin nga umutang, iso nga imay ditoy. Naglaing da nga umutang. Di damat nga rod agbayad. No siya, jak kayat ti agpautang. Tano maibos tilakok. Awan pagsakada, kagawad. No nga mindadoma kat gumatang kunada. Into nayawat kon, ipagadamutan nga utang, ay makapasuraw. Ayan nga, iti kape ka na sukar. Nagbayag ka lang aro din nawan pa insang pidman. Nagtutulag sa dagitang aglaklakaw. Di da magkayat agpautang ay surungkaw. Kasanungay nga ro ditan. Di takit agkapay. Ay, inak makikapay, ijay balay da maribana. Kahit kasanwa ngay, Mike. Makakapkapi ako. Padasam ti mapan makikapikin ni Kwaraw. Ang mga nod da iji balay da parintay. Iyay samot amang mangan kay nagkapkapay. Kastoy laangon. Alaag ti dakkel atasa. Inak timplaan iti kape ijay balay da. Kalpasan na, iyawid kaw, takapitado. Yung ka nga ro din Ta mga no pumanaw da. No da papanandangay. Maribanang, umayak man. Nay, apay day ta nagdakkel atasam, Maray. Ay, naibusan kami ngamin iti kape, Maray. Mabalin ka day a makikapiak. Ay, sige. Umunag ka, Maray. Adamot na pudot adanom di ta termaus. Adamot kape kan asukar di ta lamisaan. Ay, agyaman aklaw na'y Maray. Jak nagbidtaw nga imbasidagkan ka. Agtimpla kalat ta di ta. Taagsagadak pay man di ta arubayan, Maray. Ay, wun Maray. Uray panawan naklatan ditaw. Makaamu akong nagtimpla. Sige nga rudan, Maray. Tanay, ado tinaregreg abulong di ta arubayan, may. Makita kat adapay kape kan asukar iti istantida. Alaag sa timay sa apakiti ti kapay. Kan alaag ti kagudwat kilo nga asukar. Saan amadlaw? Talawlaw mo ti jacket ka. Dadakkel ti bulsa na. Ay, agawa ak nga bulsa. Tagawit ako. Aday ta. Naibulsa akong ti basit apakiti ti kapay. Kan kagudwat kilo nga asukar. Ay alaag kong titinimplak akapay. Tamapana ka na. Ay, Maribanang! Agyaman na ka, tanakatimpla ak mo ilangan iti kapay. Inakan Maray. Magmag na kang agkap-kape? Nagkape kapay kumaasakbay nga agawid ka. Ijayin balay Maray. Ulitag ti agyaman, Maray. Awan anyaman na, Maray. Apay anak kalukat ti istante. Saan kumot nga inluklukat itay? Kitaak man. Nabawasan ti kape kan asukar. Ay, imposible na ito. Ay, antay. Napayagit kita nyo ti istantiyaw. Ay, Tumanamitim kayo, mate. ay Kwarog, nangala ka kadi iti kape kan asukar ditoy. At dapay mo't kapi ka na sukar kaw. At dupay ti karga ti garapon kaw. Posible nga taan ni Marito yang tinangala. Umututang kini kagawad iti kapi ka na sukar. Ngam sanda pinautangan, antay. Anya, ay, iso nga tanga imay nakikape dito balay. Ay, nagdakkel pa'y jay tasan takas lamot ten basit akaod. Umututang pa ay jay tirsina jay daya. Ngam di na pinautangan. Iso sabat kaw akas lamang gagamod aso manawa magmagna. Ay, adda nga rod posibilidad na nga iso tinangala. Ang narigat mo't nga rod ti agat atap, ta saan kumot anakita. Saan nga tangay nala ni Uncle jay barangay haul? Ay bagtada kan dito barangay, Hulkwaraw.
Ikamad gumatang iti kape kan asukar, tanay. Naibus mo tin. Nay, katno hatapon ni auntie ngayon nalam dito iti kape kan asukar iti balayaw. Apay nga alaat ngay. Asidig mo ti paggatangan iti kape kan asukar dito'y. Oy, nukas nga raw, sa bali tinangala. Asino ngay? Ninanatuyang awan sa balay. Pagkunaamay ni Maritoyag, maditi agad atap, no di mo nakita. Napan ngamin ninanatuyang iti balayaw. Nakaigam iti nagdakil atasa, anapan nakikapay. Gaputan nakikapi. Atapo mo, nga iso tinangala. Idi pimanaw, nakita ni auntie ang nakalukat istantiyaw. Kat basitan tinabati akapi ka na sukar yaw. Mangala ka iti tasa, tapag gudwaan tatoy na timpla akapay, badaw. Ang damod langin kapay. Ay na, makakapi ako na yan. Saan lang adayta? Irwar ko ti kape kan asukar dito'y bulsa. Kahap? Sino nga tinagpautang king ka? Saan ko nga inutang dayta? Nangalaam nga ron nga itinggatang mau. Hey, nakitak nga ado ti abasto da mariba ng ija istantida. Ay katinala ko na. Nangalaak pa'y kumakit iti dilata ng amangan numadlaw dito'y bulsa. Di kasla tinakaw mo nga ron da ito'y kape, kinasukan. Takaw ko nam dita nagbasay. Manula ang mga dayta. Maray, sumagmamano nga aldaw, adi kam nagranakan ni Marito yang dito'y tersenam Wan maray, manipod saan ko a pinautangan iti kape kan asukar. Kunana saan ka no amay maysa ti aglaklakaw. Ado ka no dita ti paggatangan na. Ay, no maminsan, nasintir launay, jay kumarita. Napasig ngam adalukluko na. Putno day tayo baga maray. Intud adadi na kayat. Kasla unay da tao. Baak kunana sa pumanaw. Ay, amom ka day nga may ijay balay anak kape. Ngam idipim manaw. Ay, nadlaw kumutan nga adda nagpukaw akapikan asukar iti istanteme. Nakitam ka dino inala na. Saan ko nakita, Mare? Angam ko na dakwarog kan inteng, adi da kanumat innalala. Adumat ti bunga ti lulukisan niyaw nanatuyang. Mabalin ka di ti mang puraos, takay kayat ni antibanang ti lulukisan kay. Lako dagita kwarog, kan maysa saan pa'y amabalain. Mabalinain, madlaw mo't analuom di daduma. Saan amabalin ko na lang arudang? Saan mo asang kakita? Ang mga nukas lakad ay tay aginaw, amapirdi ti bunga na numatmatam. Nga, nagimot kat da ito'y abakitang ngagdadawat. Nyati ko nam kwaraw. Maragragla ko man dagita alukwat. Naa, mangiruruman ka. Pumano ka man langan. Talaga pumanawak. San kan tumot nga umay makikapkapi ije balay da angkel Ang mga nuad damanan agpukaw akapikan asukar. Kukwam ayati kinapay. Kukwam ni Maribana. Ay na, kwarog, nagalas metan day tamisuot mo. Ni ngamin na natuyang antay, nag-game out. Apay nga imot ako nam. Anya ngamin ayat daw dawatem kan kwa na. Idilim maba sa kije balay da. Nakita nga do ti bunga ti lulukisan da. Wano jay lukwat da. Kunak amang purusak, katlako kano dagijay. Na, anya ngay nga rod no ilako na. Ay, kas kalaubeng. Naglay nga dumawat, ngam naka-im out. Imbaga ako nasan nga may makikapkapi dito'y balayaw. Kahit, anya ngay ti kunana. Saan ko kanumot akape? Tas lakayumot kano ti aking kape, antay? Bye-bye, Amon. Day talakit din lukwat ti pagsaksakitan tinakam mo. Gumatang kanto ijay ilay, numapan ka agpasada. Ay itamampay, at ilang tricycle mo ti adda dito'y paradaan. At na panandag iti kakadwa kang gail. Sana kasi muraut, tama di ti magbagik idikalman. Napananda ya? Napanda nakisala ang gail. Apay nga ron ngagpasada ka, do maditi pagbagem. Nagtumarak idirabe ay kanidi agsapa. Mayatan ti riknak. Kan
May mayat ano, ag may sak nga agpasada. Tas amin ti pagluganan ti pasahiraos. Una. Sigurado nga rod ang maladaw ti drivers ita no napuyatan da iji kasaran. Una ang kay. Badaw, napuros tandag iti lukwat. Nga masapol ang mga arkilata iti tricycle, tamapan ta ilakoy jay ilay. Ingka makisarita iti tricyclean. Ibagam nga arkilaem. Ngam itad munto ti arkilana, inton malakom ti lukwat. Ngam naibus mo ti kapikan asukar alinibas ko kinimari banang agkapita kumapay. Kat kasano nga rod nga, kaya awam mo nga rod ti kapay. Apay no si katimapan umutang, mabainak mo't amapan umutang, tainapa mo ngamin damari kwanang kanjay aglaklako di tadaya. Apay ngamin nga ingkap apain idaya. Sika lang nga rodin ti umututang. Sika pa ti masuron, no di da ka pautangan. Ala, ten na lang arod mangkitan iti pangiluganak iti lako. Gumatangak tulaangan ijay ili iti kape kan asukar, inton makalako Na, awan mo tinakaparada at tricycle. Ni mo lakwarog tiyada di taparadaan. Na, nakita na. Nung dinak mo't umaysabten kat nakasukata mo. Kaawatan nga agudo nga. Napanan nga taya dagiti daduma a driver. Ay sinalbag. Awan mo nga rod kwartak tapno ibagak nga arkila. Ay agawid akpay man ijay balay. Apay nagsubli ka nga awan mo nga rod tricycle nga inalan. Nilaang magkwarog tadda ijay paradaan. Apay, di mo pala imbagangay. Isun ako matinarkilam. Mabay na nga road. Idi nga min dumaw dawat itilukwat kat saan ko nga inikan. Imbagak alakaw. Anya, hindi ka lang mabaeng. Ingka pa'y makikap-kape yanda, no awang kape. Huwag nga road. Pag madyan na kay, tiimot. Tano si katag kasapulan. Mabaing ka amang ibaga. Mabainak pa'y amapan umutang kin ni Marikwan ang tainapak nga maing. Ay, kapilitan na siya kung timapan mangilakaw. Agbayad kan taw kin ni Marikwanang. Tadumawat kay ti dispenser. Gapo iti nagmading aramid mo. Wan ba daw? Ay mababainak pa'y Taimpasagid kanyak ni Kwaro nga adda nagpukaw ijay balay da maribanang. Ammo dalatan asyak. Tasyak laeng mo tinapan ijay. Mading amin day nga aramid mo kay. Imbisa kaya da ka mapan ijay. Saan na? Taam kenda nga damanin mapukaw. Ay, wan nga raw. Maalata saan kun nga ulitin. Naamiris ko ti madi abunga, ti madi nga aramay. Ay, nanatoyang. Madi nga aramid, madi mati bunga na, iti uti na. Ala, sigay! Tinang tinagipusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Tenteng. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kamay. Iting tayo. Ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Paray! Ang kail. Parinteng! At damanan ni tata ba daw? Ay, inkadamagan noon niya ti kayat na. Imay man idi kalmanay. Paray! Adamanan masapul na na. Inkadamagan. Unang kail. Aw, apay, tata ba daw? Nangkal mo ngay. Dararamidan na. Ipadpadamag na anuan niya kanong timasapul mau. Ay na, amo na lang nga damasapol ko Naglaingan na talaga na ita kumpare. Mabaling nga ta dumawat iti pumada na. Inakdamagan na ano at pumata na. Mabalin aya, maawanan niyangkal mo iti pumada. Ala, ingkahan.
Enteng, makadlawa kun Inaldaw samatan nga umay dumawat iti kumkumpormi day di akong parem. Ay, bayam lata ka din. Mayat no sagpaminsan laeng. Ang inaldaw matan ay saanan anasayati kasta. Paray! Di pumada nga ay. Oh, agasem day ta. Kaslaad da impadulin naken ka. Ay, umayan pare. Mabiit laang. Ay, nagdayo ng muti na, paray. Ay unay mo't day tan. Aglablabos matan. Ay, sige na yun nak. Tapno, agpadatan ton pugi. Darasang mo na, paray. Dalay, mapana kong makikasal. Ay, abusadon day ta akong parem, Enteng. Talaga nga awan babain na. Makitam da ito igam ko, maray. Pumada da ito, adinawat ko kini parinteng. Adamot lako ket a pumada. Apay, gumatangag pa'y laang. Idin to ta damit madawdawat. Manulaang mo ti presyo day tangay. Adda nadawat kun maray. Sige, panawan kan. Tamapan ko usa rin da ito'y pumada, adinawat ka. Naa, kasla ipasikat na pa'y anadawat na lang di pumada. Ay no siyak, mabainak lang nga panagdaw-dawat iti kumpare. Aw, adda na dawat mo a pumada ba daw? Kita nga min da ito'y buko Ah. Nakapumada kamot nga agpaisaw. Nakabisngay ka pa yun di tateng. Ay, kahit tuwad mo ta. Kahit bagay ko matlaang. Kaslasaan mo? Ay, saan ka man nga agsawi ti kasta to yan? Tinulad mo nga minti pa nagbisbis ngay ni Kapitan. Kit dinawat ko gayam king kuha na da ito'y apumada. Mala, inakaw. Nak makikasal. Apay, di nakurayan. Nagbuntog ka nga grub-grubwat. Sumanao ka pa'y. Maiyangin to pa na ito. Bisngay ko gapo iti pa nagsasaom. Malahin na ka. Limabas mo't itay dito tersinak ni Kabadong Maray. Napanan ijay kasaran. Di nakman la inuray. Nagkuyog kayo kumangag paisaw. Birbiro kak ngamin jay paris ti sandal kaw. Jak mabirukan. Itapay amapanak ijay kasaran ajak mabirukan. Ay katag chinilas kan ah. Kababain mo't sapay agsala ak ijay salunan. Kat, di mo mo't gaya masarakan ako na. Anya nga rod ngay. Isu nga road nga umayak bumulod iti sandal mo, maray. Umay ka bumulawd. Di mo kunaan adi nakpabuludan. Kakaiso na laang day jay ngos usar ka sandal. Bulodam ki den. Ipabulod mo ki din. Italaang mo't abumulodak. Di nakadin imimutan, maray. Alaman lang. Mabit lang tayo nakalaan. Amukad nga agkaskasakat ha. Adda ka mo't gayam dito kasaran ko araw. Imbaw naklang ni Uncle nga umay mangisupot iti iga daw. Madamdamakan nga agisupo. Kat no nakasaganan da ito'y dakilasupot ka. Umay kakit day tagsalata. Partneran na. Ay, mabahinak nga agsala. Sabay sanak pa yung nagbigaws. Umayak la talaga mangisupot iti iga daw. Umay kakit day. Ay, di nakiguyod, ana na to yan. Kaano nga taaya nga isubli ni Marito yang di binulod na sandal kaw? Pinabulodam iti sandal, Maray? Taawan ka nung ngarod pag sandal na amapan ije kasaran. Ay, sapay la kumaa, ta isubli na. Ay saan amabalin adi na isublay? Anya nga iti pag sandal ko amapan agjo ti ije barangay hall. Makalawas jay kasar ako na naanapanan na. Ang di na pa insubli jay sandal maw. Nga raw da, jakton pabuludan inton mabinsan. Warag, adan ni Uncle Mau. Napahanan na iti barangay haul. Ay, sayang jak naabutan na. Apay aya. Umay ko kumabuludan dyan, ragadi na kay. Ay, jak mat amaw no sa dino ti pangiduldulinan na iti ragadi na. Diyan ngay martilyo na. Amam, no sa dino tayo na. Jak mat lang amaw. Mala, agsubliak tulat tangaruday, no agawid na Uncle Mau. Wangin tataba daw. Ay, Warag, mabalinti bumulod king ka. Ha? Anya ngay mat ti may pabulod ko kan ka. Yung tricycle mo Buludag man. Ha? Kat no pagpaspasada.
Ipaidam mo manay. Siya pa'y mo't ipaidamam, mate. Ah, ay, ano mo maya? Adalang mapankwalain dita. Basta isublimot lang dagos Ay, kato na. San ka kadya diskumpyado kanyak? Ayan na nga, ditulbog na. Di nakitaan iti pababakan pa nga to, kapitan. Tamok nga awan sandal ko ita. Apay nga di ka nagsandal nga. Binulod nga min ni Marituyang di sandal ko, kadi na mo tanin sublay. Agpadpada ka ni Paribadong. Nalayang da bumulod. Ngam di da mo ti agisubli. Bimulod damot kan ka, kapitan. Unmet. Ijak lag tagtagari kahit. No ada bulodan da. Itid ko. Tapno awan makunada. Ay, amok itan, kapitan. Jakon pabuludan ni Marituyang. Kasla ita, siyak itan tinakasinilas. Kanya ti kayat mo asawan, Kwarog. Impabulod mo kan ni Paribadong jay tricycle mo. Hawanan tay. Kat aging ga ita sumip nga tay. Saan na ba'y mo't lang ngayon sublay? Apay, teko nam, isubli na pa'y dayjay. Ay, sana mabalin asan na ngayon sublay. Nangag mo dayjay, Kwarog. Kaslamat na idong par. Ay, dakas ti agparparik na kanya kantay. Apay, ayan jay tricycle ni Kwarog, abinulod mo. Ay, naidong par ka, hindi po unti kaya. Anya, ay sus, di ka man lanagan anad. Kit naidong par ko nga raw. Kahit ayan na nga Ay, katimbatik ni Jay na. Makamuntulangin ni Kwarog, amapan mangala. Ay, unay kan ba daong indong parmulang arudan, binaybay ang pailaang ijay. Nalakamo ga mamakup, piti tricycle ni Kwarog. Daan nga minay. Kita manangkay. Kita am tinarabit ni Tata Badong iti tricycle ka. Unay mo dayjay akong parikon. Ay, naskan nga agbayad ni Tata Badaw. Awan Nekat pa iti dua pilid na aw. Binaybayaan na lang dito. Nakaidong paran na. Puluston asa na makabulot kanyak ni Tata Badaw. Jak to pa'y pabuludan na. Ure agpakpakasi kanyak. Sangkun to na pabuludan na pulaw. Kapilitan na napanak gimatang iti sandal ko, Maray. Tadya binulod ni Marituyang nga sandal ko, di na mo't insublay aging ga ita. Ay, unayan dayjay ako marita. Ay, di la mabain. Wen nga rod talaga nga awan babain na. Naglaing abumulod, ngam di namot ammo ti agisublay. Iso nga uray si Kamaray. Numapan agbulod kan ka, amumon ti aramidam. Ay, wen ay, jak tumat pabuludan. Polos! Tuyak, nakarubot ka. Naguray ka mo ta, jak pa'y nakalipistay. Apay, aglipstick ka pa lang, mate. Kahit kasaran mo di papananda. Isunto mo lang ang malanitan day tabibig mo. Tapno mayat mo't atilangak ng agninang. Aguray ka man. Saan samutin nga umanay kanyak da ito bistidak. Day taka nga min iti kinaisem mo, iti kasaran. Limok magkan iti kastaunay. Ayagtal na ka man. Awanan di bado nga umanay king ka. Ay mapanak bumulawd. Pagbulodam ngay. Dahita sandala binulod mo kini Marikwanang, aging gaita di mo pa insublay. Ay kat usarag pa'y nga road. Di ka lamabay nga, bulod at di mo mo't isublay. Nagsao dyan na laing nga agisuble iti binulod na. Apay, naipatarimaan mo, jay indong parmo at tricycle ni Kwaraw. Nabayag daytan. Di na kanto pa'y panpansinan ni Kwaraw. Gapo iti inaramid mo. Maripadang, umayak man bumulod iti bestidam. Wen. Adda bistidak mabalin ko nga ipabulod kan ka, Maray. Adda Maray? Ay, umanay pa'y kan ka, Ay, nagsaya atin no kasta. Bulud nga ruden Maray, taagni na nga ngamin ka. Adda pa'y sabong-sabungan no kayat mo. Ay, Maray, detay sabong-sabungan ti kayat ka. Angem, jak
ipabulod kan ka. Naa, unay kamutin, Mare, kay bagbagam laeng nga adda. Adda, angam jak kayat nga ipabulod kan ka. Taamok adi mo ammo ti agi sublay. Isublik mo la dagos. Ay, jak mamate, Mare. Kita man dya inaramid mo, ije sandal ni Mare Kwanang. Nananay. Ison sapay day tasuot mo. Isublik to, maray. Ay, kasta ti pabuludan. Ay, pagumaan na pa'y nga umuna, sana isublay. Ay, saanen marituyang, saan kan akayat apabuludan. Maray, apay nga, adi na mutin pampansinan ni Kwaraw. Damagang pala. Nasakit tinakam na kan ka, gapo iti naramid mo iti tricycle na. Ay, natarimaan na nga tan. Siya to pa iti nang ipatariman. Ay, kinasaya at ano kasta paray. Natarimaan mo gaya main. Paray, mabalin na bumulat. Ay nagpuskol mo tintarupam ta, bumulod ka. Italaang mo ta. Manon dagiti binulbulod mo agamit ka, adi mo insubsublay. Ay, wala niya. Ay, sana bali paray. Tay sublik to amin ida. Mamaminsan taon, paray. Na. Ay saanin? Kanya saanan. Saan kan akayat apabuludan? Ay, unay kamutin, paray. Apay ngay. Saan mo adamagan? Agiyaman ka kindita kasarita ka pa'y aging gaita. Iyay, Kunam siguro, saan ang nasakit tinakampukan ka? kaslasan ta mga kumpari, may. Ay talaga asaanan. Tadi mo amuti agi sublay. Nugurguraan na kan ni Kwaraw. May sak mo na, amang gurakan ka. Aw, Anya tikat mo sa hun, paray. di ka panpansinin mo tin. Dahito yun, ti maudi apan nakisaritakan ka. Anya. Awanan ti kasaruno na. Ay, na malalayan namin ang dagiti. Binulod ko king ka, paray. Tay sublik amin, ay. Ikan, alam ta adu dagi jay. Adu ay, may. Na, kita man tadi mo pa'y malagip ti kinaadudan. Wadain. Sublik amin itan, paray. Tapno, di nakgurgurain. Ay natatabadong ken na natoyang. Nasken ngamin nga isubliyo ad agos ti binulod nyo. Tapno awan ti rumswa aparikor. Ala sigay! Ditan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basi. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.